Itu baadil. Ndak buliah stres. Pokok yakin apak, apak lecet, insya Allah. Insya Allah. Iyo lah gadang kambiang tu. Ya. Yakin kalau den. Ya, picayo sajo lah, Cek. Ya. Kamu gadang kambiang ko tu, dah. Dah bamacam. Dari jago parasaan dah, awak kambiang iko jo gadang. Waalaikumsalam. Apo, Ken? Mancari antal kambiang, kan? Ikan itulah, ko yo gadang kambiang. Ndak jaleh den dulu. Antal ka korban ndak? Iyo, iyo tu. Baa kecek urang masajik? Ah, tu sambuik. Itu kambiang antal je. Ko nyo kambiang, ya? Ko kambiang korban? Iyo. Hei, ya, anak kambiang mah. Itu baa lai, amaik ko nan salah. Iko, Bang. Ah, agiah iko, agiah iko, agiah makanan iko, gadang kambiang ko sabulan mah, kecek amaik ko. Kan inyo parantara ko. Tunggu lalu telepon amaik ko lu, inyo nan salah amaik ko, ko mah. Mamaik. Indak paralu-paralu kamari amaik ta. Indak, den tunggu rumah. Ado paralu, marilah. Kan ndak ka mungkin, kan tampak dek amaik bara gadang ko, ah. Lai, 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 lai. Tampak. Tu amaik tu salah. Ndak ado haran itu, tu sabananyo lah batu. Kan ndak ka mungkin di amaik ko gadang kambiang ko doh. Turunan lah. Baso urang capek gadang, Cek. Indak baso-baso e doh. Kama nyo tukang kambiang ko, Tam? Rumpuik lah kawan, Bang. Rumpuik lah saminggu ndak ka bayia, Bang, ndak ka bayia. Batiak-tiak ya, Mai. Alah, bao pasal tu kawan mancari, Bang. Alah, tu sobok dah. Hanyo kecek sabulan gadang-gadang capek. Amaik ko nan salah. Ah, ko apak. Pak. Pak. Ah, set, set. Jan baalah-baalah, bae ko tukang rumpuik lah manunggu apak tu, ah. Ko lah, aman mah awak saksian. Tapi minta, minta. Minta balum bayia lai. Ah, alun lai. Ko bayia ko, mantap. Nah. Jangan tunggu lekang ko, saksian ko. Di kambiang. Dah batua lo, masuak kambiang lalu, Bang. Ah, masuak lalu, Mak. Salah, salah. Salah. Kecek apak dulu arago kambiang sakian, alah ambo bayia sakian. Jago pantang ne, jago parasaan kambiang, agiah makan iko, sampai indak lalok den jo bini den gara-gara kambiang apak. Itu yo kadang kan tampak dek apak tadi nah. Jadi apak mamulang kini ko, apak ndak sato korban lai. Bukan ndak sato korban, kambiang ko itu yo kadang eh, bukan ndak sato korban. Oh, saketek alah yo tak ado batambah dagiang eh. Salah. Kawan amaik kecek amaik, amaik kicuah yo den. Ndak, peraturan ko le. Bajalan ni, nasi ramas, ma pernah kambiang ka nasi ramas. Rumpuik batua sakalian rumpuik. Kini pulang salah pitih liak. Ndak ka mungkin kambiang sagadang tu ka dikorban. Ndak, kalau pitih tu kaji manurun, Bapak. Nah. Kini baa pambuatannyo, baa caro Apak maambian kambiang? Indak lalok ambo jo bini ambo. Batua. Anak-anak malarang maiduik intip. Yo, batua. Dia manjago parasaan kambiang. Batua. Nasi ramas, yo, yo. Baru capek gadang. Buliah. Bagiah pelet. Yo, buliah. Cuma ka patang ko awak talengah. Aia, minum, minum. Aia indak, aia mineral bagiah. Mineral, oh, mineral bagiah. Baik. Ah, yo. Cuma tarakhir, saminggu tarakhir awak ndak rumah, anak mabian. Ah. Anak ko nyo arok yo kambiang ko ka gadang. Iyo, iyo, iyo. Nyo ambiak lah MBG. Oh, nasi MBG dan dari pemerintah. Yo. Di sinan kanai apak. Baa kanai? Ndak buliah. Anak-anak se gapuak dah. Eh, anak-anak kambiang ko nyo punyo parasaan, Pak. Mangkonyo ambo kecek ka Apak, jago parasaannyo. Tu, jadi jatah anak, tak murah? Tu jatah anak sekolah pemerintah untuak anak sekolah lagi. Pokok Apak agiah ka nyo, mangkonyo nyo ndak mau manarimo. Ambo, Pak, kalau makan nasi MBG ko, jadoh jak dulu, lah gadang badan ambo. Gapuak. Ko, ko lah gapuak ambo mah. Jadi makan bergizi gratis. Makan bergizi MBG mah. Kambiang ko ndak mau makan, Pak agiah ka kambiang. Tu ndak bisa, Pak. Ambo walaupun tukang kambiang, Pak, ambo tahu jo aturan. Jatah anak sekolah, pemerintah maagiah, diagiah ka kambiang. Jadi, kanai MBG ko parasaan malanggar peraturan, Pak. Parasaannyo kanai tu? Parasaannyo kanai. Jago parasaan kambiang, parasaan kambiang, sabulan ndak manjago parasaan kambiang. Nan parasaan den ko ah, sia manjago? Lengah se bini den ka dek kambiang ko. Ambo walaupun tukang kambiang, Pak, jo aturan tahu. Apo lai ambo ado izin, Pak. Jadi, baa caro pitih ko? Ambo usaho kambiang ko ado izin dari Menteri Kehutanan. Ndak. Menteri? Menteri Kehutanan. Menteri Kehewanan. Kambiang malah Menteri Kehutanan. Yo, iduik kan di hutan ko, Pak, sabagian. Ya. Ah, ado izin ambo dari Menteri Kehutanan. Jadi, dek kanai MBG ko ndak? Ah, ndak buliah, tu malanggar aturan. Ilang garansi. Jadi, ambo, kami ndak salah doh, mangapa? Jadi, ndak mau gadang dek a ko? Dek apak lagi MBG ko. Salah, salah. MBG ko. Iyo, ndak mau. Batua ndak korban? Itu tapulang dek apak lai. Itu ko baliak ka apak. Di baa caro kambiang ko lai? Tambah pitih jadi yo. Iyo, apak baolah, apak pitih kami. Iyo, iyo. Pitih lah. Iyo, habis. Tukang rumpuik sini. Apo jo nan ka dibawa lai, tak mau gadang kambiang ko. Kini baliak sudah pitih liak. Oh, ndak bisa, Pak. Apak malanggar garansi. Nyo garansi jaminan ko apabilo dilanggar, garansi ilang, pitih ilang, Pak. Oh, jadi garansi, pakai garansi kambiang ko? Iyolah, pakai garansi. Bali elektronik, Pak, bali TV, nyo agiah garansi saminggu kalau. Jadi, pitih tak baliak lah dek kanai garansi-garansi ko? Ndak bisa doh, Pak. Ndak bitu doh, Pak. Apak baolah kambiang tu, bitu tahun bisuaknyo gadang tu mah. Tahun bisuak. Ah, tu ah. Cocok tu mah, rancak. Kini ka dikorban kambiang ko, tahun bisuak gadang, tahun bisuak indak ado lagi MBG gadang juo itu mah. Tahun bisuak. Kini ambiak, kini ndak bitu doh, kini pitih ndak papulangan. Iyo tu, bah, pitih rumpuik se lah, baik pitih tu lah abih, Pak. Babaik gaji urang sado pitih rumpuik, babaik. Nah, kalau indak ka Apak pulang, kambiang ko ambiak dek Apak. Pabini se kambiang ko dek Apak lai. Pak, Pak, bawa, Pak. Pak. Tahun bisuak gadang, Tahun bisuak, tahun bisuak, pabini se lah kambiang tu lai. Biak tu ambiak. Indak susah mau dicek.